ngasi kalengi taruni panba tang kungani thoi tha mari lisingani kunga taru ing yumcha kaisa numit asigoi bara sifal miyam da paudam jari ahan boni lokho chab mes rasi phal laibak khardi phaba maruma pang punba thabak sing mai pak punmini asaw bana mangoi narbadi kaina ba nakha thabana usitaba yai leisa pakhang yoina mai pakchagani thoni polam leichin angang ba Brisa singful thiba humba kan mana hena kanagani poram sindok pa herabadi miyam na ikai khumnabi gani wanom thonom kanagani khutti chawganu leisa pakhang yoin ngang sakpa tabi gani thoni polam lei angoba sango mithuna singful loksing thokpa khara walaba suningbadi thungjagani na sak naran chakut kani aran bana mangoi nadrabadi na thak thongbana chanbi gani leisa pakhang yoina mai pakchagani thoni polam Lainapu kismis karkara sigful miyang mi mateng na kana jo haibale khudong chaba mahanganu phare khallabadi pangal amadi thongna phudok na pangba matang sare tanthaganu leisa pakhang yoina nusibana sali thoni polam lei higo pathang lokko chaba singara sigful anauba phaba sala kani arang ra phangna bo hona jaba kana gani ngang sakpa heigani thoram di puganu Naitom wa tukan leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angang ba kanyara singful mi pairamba pharani wakhal thoklani khantharaga pangba thoram sing lemna mangloi yena ba hanthaba loina ba wayam ngang ba di yadri leisa pakhang yoina mai pak sagani thoni polam lei higo tulara singful ngasi su loksing amadi asumba khaktana pambai oigedaba numini miwa thajaduna hena asa chaurabadi mi paiba nangba yai irang tawgunu leisa pakhang yoina waraunagani tapthau thoni polam lei higo brishra singful ariba thoramda leptana hona jabana mai pakpa yana leire loksing chawi mungnabada mina lakchaba ngamloi misangdi likani leisa pakhang yoina poksen chawthokpa phai thoni polam lei angouba seng dhanu rasingful phingba sawba loinarabadi marup mapang kainaba soide anouba thoramda mai pakpa hengani lan chatpadi hanagum leploi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo makara singful asa chawbagi su kanaba phanglani hakchang khar kallani ayat apan hantharani nasang naralamadi loksing tanbadi laithokanu tanganu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis kumbra sigful maruma pangna natana angam manasu chanbigani ningan nadrabadi mikok thongba yaba tanjani warep lowbasu haigani huran badagidi seksil leisa pakhang yoina mari phagatkani thoni polam lei higo aroi boina lokhat saba minna sigful khoirang ba phathau anam tan basu matang saroi yengnabana nasak naran manglapa yai yamna naknaba miyamga loina batana pambayini leisa pakhang yoina matam hawon kho thoni polam leinapu kismis thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki katpi mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oibara sifal khwai puno pulu silakpada amukka hanna rajen khumuk samna khorum jari